Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo, the DC, lero lino pa 22 January 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president amene amamenyera ufulu anthu amene alibe kuthekera kokuti akayankhula mawu awo atha kumveka, nde iyeyo amayankhulira anthu ngati amenewo. Lero lino the DC Bon Kalindo wabweranso ndipo wayankhula motere. Takhalani pompo mumvetsere. The DC, mwana woopsa kwambiri. Ndizapitirira kunena chilungamo, kuwayimirirabe underprivileged mopanda mantha ndipo mosakondera, mongoyima pa chilungamo, chifukwa ine ndimadandaula kwambiri ngati pakamwa panga pangatuluke bodza. Ngati kuli dziko limene likuzunza anthu, makamaka anthu olumala, ndi dziko la Malawi. Inde, m'Malawi muno anthu akuzunzika malingana ndi ulamuliro umenewu, ndipo palibe amene akukondwa. Komabe munthu umakhonza kupita ku chipatala ukudwala, ndikumuona mnzako mmene akudwalira, ndikuwauza adokotala kunena kuti, "A, mmene zilili, ayambeni awa." M'Malawi muno anthu akuzunzika koopsa, koma kwa amene ine ndimawagweseranso msonzi ndikamawaona ndi anthu olumala. Tikamanena kuti anthu aulumali, ndikuphatikizaponso maalubino. Ngati kuli dziko limene limazunza anthu a mtundu umenewu, amene aasandutsa mabeggars, ndiye ndi dziko la Malawi, komanso atsogoleri ake amene nthawi ya kampeni amachita promise heaven, kuwachita kuwatenga anthu aja ngati ndi anthu chifukwa chongofuna voti. Koma akavoteredwa, anthu olumala amakhalabe agalu. Anthu olumala samachitidwabe considered mu society. Ndipo olo muzaone nkhani za ntchitozi, anthu olumala alipo ena olemera, amene not olemera koma ophunzira, amene anapita ku sukulu, koma ndithu samachitidwa considered. Kaye kaye ngati supita ku sukulu olumala iweyo, umachitidwa, umakhala subjected to torture. You are turned into a beggar. Kuli anthu a blind amene ndi osaona, amene ndi ophunzira, amene ali ndi kuthekera, anthu ena oyenda pa wheelchair, ena amangokwawa. Koma eti tili ndi ziko limene during campaign lidachita promise heaven. Ngakhale olo awa maalubinowa, President Chakwera akupanga kampeni ankachita kunena kuti, "Ineyo mwezi wanga woyamba ndizakangokhala pa mpando, ndiye kuti anthu onse amene achi alubino amene amaphedwawa, amene amawaphayo, ine ndizamupeza kapena ndizawapeza kudzera ku Malawi Polisi." Komano pano zaka zake zaChakwera zokhalira pa mpando zamuthera. Tikayang'ana mu history, mumuona kuti anthu onse achi alubino akukumanabe ndi mavuto omwe aja mpaka lero. Ndipo izi ndizomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti dziko lathu limakwanisa munthu wolumala uja ndikukamulembera kalata ku social welfare yomuchita turn into a beggar. Of course aliko anthu ena ake amene amanamizira kuti ndi olumala, amatenga mapepala ndikumayenda m'maofesimu ndikumapempha atalemberedwa kalata kwa DC. And kafukufuku wanga ineyo ndinapeza kuti anthu enieni olumala ndi amene sathandizidwa, koma anthu a fake amathandizidwa, amapasidwa kalata kuti azipempha chithandizo. Chikhalire nicho imakhala kuti ni move pakati pa maofficers aku social welfare kapena ku labor office kapena kwa DC. Anthu enieni olumala sakuthandizidwa kuno ku Malawi. And ine ndaonapo maiko osiyanasiyana, maiko ngati ku Britain, America, ku France, olumala ndi munthu amene amakhala pa umoyo wabwino, amakhala ndi zipangizo. Komano kunoko ku Malawi olumala amafunika nthawi ya kampeni, motero kuti kampeni ikubwera imuona anthu olumala akupasidwa attention. Ndinaonapo nthawi ina yake mboma la Bakili Muluzi komanso boma la Bingu wa Mutharika, tinaonapo olumala akupasidwa maudindo. Olumala aja akakhala ndi munthu wawo kubomako, zimakhala bwino kwambiri, chifukwa amapita kumene kujako ndikumakapezako chithandizo. Komano panopa muzaone olumala ambiri, kuchokera kwa amene amalephera kuyenda, amene alibe mikono, amene ndi osaona, anthu amene wawa, they are subjected to torture. Akakhala maalubino, ndende awo amangophedwa ngati ninkhano, amangophedwa ngati mbewa. We don't have the heart, we don't have the spirit, we don't have the welfare ya anthu amene wawa olumala. Choncho ndikanakondwa ine kunoko ku Malawi kukanakhala mtsogoleri wina, kuzabwere mtsogoleri wina amene adzachite uplift miyoyo ya anthu olumala. Kulumala sikusonyeza kuti iweyo ndiwe wopanda ntchito. Mulungu analenga anthu muchifanizo chathu, aliyense muchifanizo chake ndiye Mulunguyo. Koma kuno ku Malawi timatenga anthu olumala ngati anthu osafunika. Anthu olumala amafunika pokhapokhapo kukakhala kampeni kapena siku lawo lokumbukira anthu amene wawa, ndi pamene boma mmaona akakhuta kutambwanda zawo, amabwera ndikumakhala ngati akuwasamalira anthu ajawo. Ndi ziko lomvetsa chisoni, ziko limene limangoziwa kuchita promise nthawi ya kampeni, koma zinthu zosazichita. Kuli ma promises itu amene anachitika mbuyomu. Mwachisanzo, taoneni aja anthu amanenedwa kuti azamangiridwa nyumba, maalubino. Alipo amene wamangiridwa nyumba? Palibe amene wamangiridwa nyumba. Nkhani zophedwa za maalubino pakana lero zikupitirirabe, yet we've got police, we've got army. Munthu ziko lako likakhala kuti labwera adani, mwabwera adani, umatulusa army ndi apolisi ndikukasakasaka anthuwo. Ko yet kunoko anthu amabwera m'Malawi momuno, kapena m'Malawi momuno anthu ena ake akupita kumakapha maalubino, but up to day kulibeko any clue yosonyeza kuti kodi anthu amenewa amapha ni ndani, amaphedwa bwanji? Ndizomvetsa chisoni kuti today we've got a government that does not have the welfare of its own people, especially anthu olumala. Zimandikhuza ine ndikamayenda m'mabomamu, ndikamayenda m'mataunimu, kumpeza olumala wina akuchita kuyenda ndi manja, yet aboma amadusa pombo kulephera kumugulira njinga. Tithokoze inuyo opemphera, tithokoze inu anthu ena olemera, amwenye, mmakhala ndi mtima wothandiza. Ndipo anthu ambiri kuno ku Malawi akupulumukira kwa amwenye. Madzi omwewo amamwa mwa amwenye, makobiri amatenga mwa amwenye. Koma ife we can do better as a country. Anthu athu kuachosa mu street imangokhala nyimbo. Ana ambiri ajawo anayenera kupita kuma technical college, ku sukulu. Taonapo ife ngati a Prophet Bushiri akumuchosa mwana mu street opempha ndikukafika pakana ku university. Ngati akupanga zimene zichazo ani individual, kuli bwanji boma? Koma ife chimene timaziwa ndi rhetoric, rhetoric, rhetoric. So kairo dziko lathu tili ndi amene amatchedwa kuti atikhala ma activist, ati ma activist ena ake okuti anathanso ntchito kalekale, suzi wawo unatha, ndiye amalimbana ndikumanena nkhani za zii. Iwe sukuziwa kunena kuti president ulo wakale akamalankhula ku ziko imakhala national address? Koma m'Malawi muno we joke too much. Pali omenyera maufulu wina wakalekale amenenso does not even matter in the society, ati kumachita criticize, ati kulankhula kwa Peter Mutharika. Zimangosonyeza umbuli, komanso zimasonyeza kunena kuti iweyo ngakhale unapita ku sukulu, koma umphawi wakupana. Ndiyo chifukwa choti umphawi wakupana, ukufuna uzilankhula ma statement omakomedesera boma. Ziwa kunena kuti ngakhale ku America, Donald Trump asali president amalankhula ndipo imakhala national address, kulankhula kuziko. Koma kunoko ku Malawi timapanga ndale zosiyana kwambiri. Ku America ndale zawolo, ku Britain ndi maiko ena ngati ku Italy, kuli ndale zokongola kwambiri. Pamene munthu akupanga msonkhano wa opposition, kumakhala kuti kumeneko kuli army, kuli apolisi. Posachedwa pompa, kampeni ili mkatikati ya ku America, kunapezeka kuti kunabwera munthu amene amafuna kumpha Donald Trump, koma anthu amene amachitira kuti CIA ndi amene anateteza Trump uja. Kunoko opposition yathu ngati siyenda ndi anyamata onyamula maweti, ndiye kuti iweyo security ulibe. Koma timaona maiko ena kumaperekedwa security whether you are an opposition member or not. Even pa Mozambique pompa apapa taonapo opposition leader akusogozedwa kapena kutetezedwa ndi apolisi komanso army. Tikanasintha ndale zathu kuno ku Malawi, because ife we are Malawians and we owe this country a lot. Tikuyenera tizikhala limodzi ngati Amalawi. Koma kunoko kungokhala wa opposition, ndiye kuti uzingomangidwa day letu. Kungokhala kuti ndiwe activist, ukulankhula zozuzula boma zimene zingapangenso kusintha for the better, anthunso ndikuwakonda, ndiye kuti iwe umakhala kuti ndiwe mdani wa boma, uzingopezeredwa zifukwa. Ine ndimafunafuna siku lina nditaona a Bakili Muluzi, nditaona a Peter Mutharika, nditaona a Joyce Banda, a Khumbo Kachali, nditaona a Chilumpha, nditaona onse ali pamodzi akucheza, auchene akabambe, achihana, Lazarus Chakwerayo, ngakhale kanthu sakumufuna, komabe ndi msogoleriso wa dziko lino. Tinayenera anthu kumakhalira limodzi mmene akupangira ngati ku America kuja. Ndimaonera mwambo umene Donald Trump amalumbira, unali mwambo wokongola kwambiri, anthu onse kukhalira limodzi, mapurezidenti akale, mapurezidenti, nduna zosiyanasiyana kukhalira limodzi. Komatu sikuno ku Malawi. Ku Malawi kuno kungopasana olo moni, amene amanena kuti usakampase amene moni, akupha ndi masenga. Ku Malawi kuno wa opposition kungoti mwina akacheze ndi munthu amene ali kuboma, muziwe kuti imeneyo ndi nkhani. Tinayenera, we need to put Malawi first. And lero mukaona ma promises athu amene timachita promise a Malawi, palibe chimene apindulapo a Malawi ifeyo ngati olo chimodzi. Duty free week, duty free week ija ili kutiko? Ili kuti? Ndi ndani amene angandionese galimotolo imodzi imene anagula kunena kuti inagula duty free? Ma politicians athu akuno ndi ma cowards. Ma politicians athu akuno ndi manjanjawidi, ma mafias, anthu onama kwambiri. Olo zomwezi za fertilizers zimene tikuna akunena kuti za ma mega farms, kulibeko mega farm olo imodzi. Ndipo awo amasusuka okulu amitu apa MBC, awo amanena kuti atali ndi pologalamu yawo ati yatimvese. Akanakhala kuti kuli ma mega farm, akanapita ndikumakajambula kuti azitamika. Koma lero lifetereza uja akungopita kwa anthu kumagulisana, kumagulisira ma politicians, kumagulisira ma ministers. Kodi kulitu phwando? Kuli phwando tu, phwando osakhala lamasewera. And chimanga chomwecho chikabwera, ndiye kuti akugawana okhaokha. Ngati siwe uli wa MCP, uziwe kuti wanyera pompo, palibe ati akuthandize. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ziko limene anthu ife timanamizana ngati ndife anthu opemphera, koma kuli kusankhana mitundu koopsa, kuli kusankhana zipani. Ena ndi awo akunena kuti ati chipani cha DPP chikumuzuza APM. Akanakhala kuti statement imeneyo walankhula ndi wa DPP kapena wa chipani china, kunena kuti President Chakwera akuzunzidwa, chifukwa tikunena chilungamo chake, ngati kuli munthu m'Malawi munomo amene sakufunidwa koma a MCP akumuzunza kuti kumukakamiza kuti akhalebe pampando, ndiye ndi Chakweratu. Ndipo mukanakhala kuti wina ndi amene wanena statement imeneyo, mukanapangisa press conference ndikumakanena kuti this is political violence. Koma simunayione, obwirabwira inuyo, simunayione kuti imene ndi political violence. That statement alone is, it can cause problems in Malawi. It can cause anthu kuti azikangana chifukwa chokunena kuti inuyo mukulankhula za nyumba mokuti si mwanu. Zilankhulani za mnyumba mwanu, mwasiyesu azipani zinazo azipanga zawo, kandi a UDF, a UTM, a Ford, a DPP, azipanga zawo, inunso muzipanga zanu. Kukhalatu mboma sikusonyeza kunena kuti iniyo muli pamwamba. And ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuno ku Malawi sitimasiyanisa pakati pa boma ndi chipani. Ma activities yake timazitenga ngati ndizofanana. Ndi uchisiru weniweni mwakuti muzichita concentrate on real issues zimene zikuachita affect a Malawi, ma issues amene akuapanga anthu kuti aziononga zachilengedwe. Ngakhale olo musalimamo, mukamayenda olo munchinjimu, makala ndikutapa kutaya, anthu akunyamula makala aja ndikumakagulisa. And kumafunsa kuti kodi population ya anthu ogulisa makala ikuchuluka chonchi bwanji? Muona kuti ndi njala. Molamo kuti boma likanapanga ma mechanism yonena kuti pamene mukuamva zikanthu ma T-shirt a MCP, muziwenso kuti anthu amene omwe eni amwe apezere zochita. Nderero akumanyamula makala ati, koma onse atavala ma T-shirt a MCP, kusonyeza kuti zinthu zomukuzilekerera ndi inuyo. Tapitani kuzomba, mukaoneni mmene anthu mene akuwonongera ujene kuchawe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, koma boma lilipo langokhala vyende. Ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, Chiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 22 January 2024. Kutengera ndi mmene mwamvera zimene wayankhula Bon Kalindo, kodi ndemanga yanu